Salut mesdames, messieurs, auditeurs de Radio Horizon, bienvenue au journal. Voici les titres. Les journées de santé de l'enfant se poursuivent jusqu'au 26 février. La fondation Nana Ane Danero appuie 18 lycées et collèges de la préfecture des Lacs avec des tables bancs. Et la journée mondiale des langues maternelles a été célébrée le 21 février 2017. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, voici le développement des titres du journal. Les journées de santé de l'enfant ont débuté jeudi 23 février 2017 dans tous les postes fixes et formations sanitaires du district d'Usio. Paul Boumet, assistant d'hygiène à la polyclinique de Thiviers. Les activités ont démarré sur les 5 sites fixes que nous avions prévus et puis les 6 sites avancés. Donc pour le moment, ils ont quand même démarré les activités. Mais s'il fallait faire peut-être une petite évaluation, nous allons constater qu'il y a quand même peu de personnes qui sortent pour bénéficier de nos interventions. C'est-à-dire, tel que la population devait sortir, nous ne remarquons pas en tant que tel cette affluence sur le terrain. Donc c'est seulement peut-être à la polyclinique qu'on peut dire qu'entre-temps, les gens sont un peu nombreux, mais sur les autres sites, vraiment, on se demande qu'est-ce qui ne va pas au niveau de la population, pourquoi la population ne sorte pas. Donc nous aimerions vraiment prier nos mamans, nos papas, que le déparasitage à l'albendazole et puis la supplémentation en vitamine A, c'est d'abord un droit pour les enfants et un devoir pour nos parents. Donc qu'ils fassent tout pour les 2 jours qui restent, le samedi et le dimanche, que nos enfants et nos mamans puissent bénéficier de nos interventions. Les journées de santé de l'enfant vont prendre fin le 26 février, le dimanche donc. Les soins se déroulent dans la matinée comme dans l'après-midi. La communication a peut-être failli sur certains points, mais les femmes enceintes et les enfants de 0 à 59 mois sont toujours attendus jusqu'à dimanche 26 février au soir. Je dirais que c'est peut-être la mobilisation sociale qui a beaucoup plus manqué. C'est-à-dire que nous avions eu à envoyer des courriers au chef quartier, au chef village de la zone de Thiviers, de même que dans tout le district sanitaire. Mais nos enquêtes prouvent quand même que peu de quartiers ont gongonné pour que la population soit vraiment touchée par nos sensibilisations que nous faisons. Il y a cet aspect. Donc on aimerait encore supplier vraiment les chefs quartiers, nos têtes couronnées, de vraiment nous aider dans cette sensibilisation, de gongonner dans les quartiers pour que vraiment la population puisse sortir. Et je rappelle encore en passant que c'est surtout les enfants de 0 à 5 ans et puis les femmes enceintes qui sont concernées par nos interventions. Nous remercions Paul Boumé, assistant d'hygiène à la polyclinique de Thiviers. Je vous rappelle que la vaccination est très importante dans l'évolution de l'enfant et pour la santé aussi de la maman. La voix du Zion. La fondation Nana Ane 15 Daneho a fait don de 1000 tables bancs à 18 lycées et collèges de la préfecture des Lacs, mercredi 22 février au palais des Adiko et alliés de Nglessi. C'est dans le cadre donc du programme 2000 tables bancs initié par cette fondation. Le geste a bénéficié du soutien de l'ambassadeur de Chine au Togo et du ministre André Johnson, fils du milieu, Abel Legrand. La fondation Nana Ane 15 a fait don de 1000 tables bancs à 18 lycées et collèges de la préfecture des Lacs ce mercredi 22 février à son palais de Nglessi. C'est dans la droite ligne d'un programme qu'elle vient de mettre sur pied et dénommé Programme 2000 tables bancs. Pour cette première phase, ces établissements scolaires ont bénéficié de 1000 tables bancs. D'autres écoles bénéficieront du reste des 1000 tables bancs d'ici le mois de juin. Côté bénéficiaire, la joie est totale. Ezinkoku, chef inspection de l'éducation du deuxième degré LAC. Les bénéficiaires de cette table banc que la Fondation Nana Ane nous a faite sont nos enfants, les élèves des classes de 6e jusqu'en classe de terminale. Et donc, c'est pour l'éducation entière du secondaire. Et sans table banc, vous imaginez ce que serait la classe. Je voudrais tout simplement témoigner ma joie. Parce que même tout proche à Gbodjomé ici, vous allez au lycée de Gbodjomé, vous verrez les enfants assis à 3, à 4 même, sur une seule table. Ce geste très apprécié a été possible grâce à l'appui de l'ambassadeur de Chine au Togo et du ministre de l'Environnement et des Ressources forestières, fils du milieu, André Johnson. Le ministre André Johnson trouve que Nana Ane Ohinikokwamdesu fait beaucoup d'efforts et qu'il faudra l'accompagner. J'ai eu à mentionner que j'étais fils du milieu et que j'étais un allié du trône des Adjigo. Ma présence se devait être aux côtés de la fondation Nana Année 15 qui fait de très belles réalisations dans les lacs. J'ai eu également insisté sur le fait que Nana Année 15 est devenu un acteur de développement. Récemment, il y a quelques mois, nous avons été invités à célébrer l'excellence par la distribution de prix, par la remise des prix aux élèves qui se sont illustrés par les performances de leur travail scolaire. Aujourd'hui, nous sommes là pour offrir des tables bancs aux élèves pour leur permettre de travailler dans de très bonnes conditions. On ne peut pas miser sur un avenir meilleur et laisser les enfants dans des conditions de travail déplorables. Pour l'ambassadeur de Chine au Togo, aider la fondation Nana Année 15 dans ce sens, c'est aider élèves et enseignants. C'est avec une grande joie et un grand plaisir d'accompagner la fondation Nana Année 15 et d'accompagner Monsieur le ministre pour le soutien des élèves à travers ce geste de remise de dons de table banc. Les enfants, c'est l'avenir du pays. Sa Majesté Nana Ane Winikokwam Desu 15 ne compte pas s'arrêter là. Il envisage des projets en faveur de l'enseignement supérieur. Il a fait la révélation ce mercredi à la remise de ses 1000 tables bancs. Je serai à l'université, à la présidence de l'université, où la formation offre à l'université, au travers de l'école de lettres, 8000 livres. Pour Radio Horizon La Voix d'Isio, Abel Grand depuis Anéro. Toutes nos excuses pour la mauvaise qualité du son par endroit. Nous remercions Abel Legrand, notre correspondant des lacs à Aného. L'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture, UNESCO, célèbre les langues maternelles les 21 février de chaque année. Cette journée est une opportunité de faire partager le caractère unique de chaque culture dont la langue est le vecteur. Quelques personnes rencontrées à Tsévié nous ont donné leur point de vue sur la langue maternelle. La langue maternelle, moi je pense que c'est très important parce que ça permet à l'individu de s'insérer dans sa société, puisque quelqu'un qui comprend sa langue peut communiquer facilement avec les autres membres de sa communauté ou la communauté dans laquelle cette personne vit. Une personne qui ne comprend pas sa langue maternelle ou qui ne parle pas sa langue maternelle est considérée comme une personne étrangère à sa société. C'est important d'enseigner à l'enfant de parler la langue maternelle. Parce que des fois, si on est en famille, au lieu de parler la langue maternelle, il s'exprime en français. Certains n'arrivent pas à comprendre. C'est de là qu'il y a l'importance d'enseigner à l'enfant de parler la langue maternelle. C'est pas une nécessité en tant que telle, puisque prenons le pays dans lequel nous sommes. Par exemple, moi je suis Bassa, je comprends Bassa. Ça m'avantage dans le sens où je peux parler avec mes parents, mes grands-parents, tout ça à la maison. Mais c'est pas vraiment trop nécessaire puisque c'est pas cette langue qui fait avancer notre pays. C'est pas dans cette langue que je vais faire, par exemple, une affaire sur le plan professionnel, tout ça. C'est juste un bénéfice. Je me base pas sur ma langue, je me base plutôt sur la langue qu'on parle sur le plan professionnel. Hors de votre pays, quand tu n'arrives pas à parler la langue, l'autre ne le croit pas. Mais si il commence pas à lui parler la langue, une relation se tisse nécessairement. Au point que c'est un avantage certain pour nos enfants. Notre langue maternelle est notre identité culturelle. Alors parler sa langue maternelle, c'est prouver d'où l'on vient, son ethnie et en même temps son pays. Puisque nous sommes en Afrique, la langue maternelle est très importante parce que c'est une honte de dire par exemple que vous êtes baoulé, Ouati, Bassa et que vous n'arrivez pas à comprendre cette langue. C'est une richesse culturelle que je pense que chacun doit conserver et le transmettre de génération en génération. Et même si la langue maternelle revêt d'une telle importance, est-il conseillé d'en faire usage dans les services? Dans une entreprise, dans un bureau, dans un service, il n'y a pas que Les seuls locuteurs de cette langue maternelle. Alors, deux ou trois personnes comprenant la même langue ne peuvent pas commencer par parler ça devant ces personnes. Il serait souhaitable qu'ils parlent la langue officielle. Quand vous arrivez dans certains services avant, c'est seulement que le kabyè que les gens parlent. Alors que dans le même service, tous ne sont pas kabyè. Parfois, ça commence par indisposer les autres. C'est comme si, vous prenez un exemple, quand vous êtes là à 3 à 4, que deux personnes se parlent leur langue maternelle, c'est comme si on parle de vous. Ça frustre. Au bureau, moi je pense qu'il n'est pas conseillé de parler sa langue maternelle parce que vous êtes dans un cadre formel. Il faut parler la langue qui va vous aider à faire promouvoir par exemple votre entreprise. Parler sa langue maternelle dans une entreprise, dans une société ou bien dans un service, ce n'est pas approprié. La langue du travail, c'est une langue officielle que tout le monde peut comprendre. Puisque tu es dans une entreprise, tu es en train d'exercer un service d'ordre public. Donc, je ne trouve pas normal de parler la langue maternelle. Dans une entreprise, ici, il s'agit des affaires que nous traitons dans l'entreprise. Je ne vois pas pourquoi nous devons parler la langue maternelle. Nous parlons la langue professionnelle. Respectons la langue officielle de notre pays, mais prenons soin aussi de nos langues maternelles. La voix du Zion. Cessation de travaux à casser, terrain litigieux, danger de mort sont quelques termes qu'on trouve sur des murs ou panneaux qui montrent la face visible du problème foncier au Togo. Alors ces derniers temps, ce sont les problèmes de réserve administrative ou qui jonchent les dossiers des administrations, surtout la mairie et la préfecture. Nous avons tendu notre micro à monsieur Aziglo Soukokou Antoine, géomètre à la mairie de Tivier pour nous parler des réserves. Et c'est l'invité du journal. Monsieur Aziglo Soukokou, bonsoir. Bonsoir madame. Qu'est-ce qui explique l'achat des réserves administratives par certaines personnes? En principe, les documents qui précisent les réserves de l'État se trouvent auprès des services compétents. Bon, sur le plan local, c'est dans les communes, dans les mairies, dans les préfectures. Sur le plan national, c'est donc à la direction de l'urbanisme et à la direction du cadastre ou bien à la direction agrofoncière où les réserves ou les forêts classées sont déterminées et bien précisées sur des plans. Donc, il faut aller à l'information auprès de ces services-là pour savoir si le lotissement dans lequel vous achetez le terrain n'est pas fait dans ces réserves-là. Donc, si vous manquez d'aller à ces informations, vous pouvez tomber dans cette erreur-là. Ça peut être dû aussi par le fait que vous vous êtes fait guider par une personne mal intentionnée. Un démarcheur, par exemple, qui vise son intérêt avant tout, peut être devant de vous, vous conduire dans l'achat d'un terrain sans toutefois se renseigner autour du terrain ou bien savoir pertinemment que ce terrain relève d'une réserve, mais vous amener à acheter cela. Donc, une personne mal intentionnée aussi peut vous guider dans l'erreur. Bon, cela peut provenir également des géomètres qui, en principe, s'ils doivent faire le travail selon les règles de l'art, ne devraient pas lotir des réserves. Mais il y a des géomètres aussi mal intentionnés qui, visant leur intérêt, lotissent des réserves. Et si vous allez vers pour acheter le terrain, vous risquez donc de les acheter dans des réserves. Notre dernière question va être votre mot de fin, votre conseil à l'endroit de tout un chacun. Aujourd'hui, il faut que tout le monde se rende compte que le foncier est à la base de tout développement, que ce soit individuel ou collectif. Nous avons besoin d'un terrain pour nous installer. Donc, il faut vraiment faire attention avant d'acquérir un terrain. Il ne faut pas seulement le faire au hasard. Donc, les services compétents sont là pour vous donner des informations. Quand vous trouvez un terrain, les étapes que nous avons préconisées dans la première question peuvent vous aider. Donc, il faut savoir si le lotissement est légal. Il faut savoir qui vend le terrain. Est-ce que c'est le mandataire indiqué par la collectivité? Si c'est un terrain en revente, est-ce que l'acquéreur qui vend le terrain, est-ce qu'il a réellement acheté? Dans ce cas, il faut qu'il produise ses papiers. Il faudrait que vous le vérifiez au niveau de l'administration et il faut s'informer auprès de la commune. Merci beaucoup, monsieur Aziglossou Kokour Antoine. Je rappelle que vous êtes géomètre à la mairie de Tivier. Et nous remercions également Séraphine Yovo, notre consort qui a posé quelques questions à monsieur Aziglossou Antoine. Et nous vous rappelons aussi que toute la semaine prochaine, il va être des nôtres dans le journal. C'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Les journées de santé de l'enfant se poursuivent jusqu'à dimanche 26 février. La fondation Nana Année 15 d'Aneho appuie 18 lycées et collèges de la préfecture des Lacs avec des tables bancs. La journée mondiale des langues maternelles a été célébrée le 21 février 2017. Et nous nous séparons avec cette citation. La vie se trouve ici et maintenant. Le temps est juste une ruse trouvée par le mental pour nous faire croire que nous avons encore besoin d'avoir ou de faire pour vivre dans la joie, ce qui est notre raison d'être à tout dans ce monde. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, très bon week-end à vous tous et au revoir. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe etoɖolawo mixɔ miaƒe gbedonamewo gba kple ebubu. Ɣeyiɣia gade be mía ase dukɔme nyadzɔdzɔ le Radio Horizon ƒe yaʋalawo dzi. Charlotte Mfaye kple Gaëtan Muzu woe le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔ ana mi. Míase nyatakakawo. PUDC Togo ƒe akametiwo wɔ gododo aɖe kple ƒugonutomedugbonuglawo kple dumeviwo le Tsevie. Aleke woawɔ ye anyigba asu eƒlela si le ɖoɖo nyui me? Anyigba ta la ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Hena numeɖeɖe ku ɖe PUDC ƒe edɔwo ŋua, PUDC Togo ƒe dɔdzikpɔlawo wɔ gododo aɖe kple ƒugonutome hatsotsonɔɖokuisiwo, dɔdzikpɔlawo, dufiawo, nutomedzikpɔlawo le Ziɔ nutomedɔdzikpɔƒea le Tsevie ƒe ɣleti evelia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enea gbe. Aƒetɔ Eric Sala, PUDC ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, ɖe nume ku ɖe gododoa ŋu. Ƒe kemi do ŋugbea 2016 30 juin míabe président aƒetɔ bubutɔ Faure Gnassingbé ku be gouvernement woɖo projet ɖe anyi ke mi le be PUDC ke le nyi programme d'urgence de développement communautaire. Leke be programme edzi be yeakpe ɖo míabe dukɔmeviwo alo mía nɔviwo ko le communauté à la base alo ko le míabe localité ko didi le míabe dugãmewo gbɔ ke esi be nya, emɔ be nya, ezo be nya ku problème ko kpata trɔ do agbetɔ be ŋkɔyiyia ye nɔ te le yi ŋgɔa wodzi be yewoatrɔ asi so leke be nua ŋuti. Aƒetɔ Sala ƒo nu ku ɖe dɔ vovo siwo PUDC de tome ŋu. Kpɔa kebe wɔ leke be nua egba va lancer míabe mɔwo piste rurale be programme kpa mi la kpɔ be le Tsevie Ziyɔ be nutɔ me fia piste rurale alo míabe mɔwo wole do leke be mɔ le PUDC be ŋkɔme. Va to vo na emɔwoa enu buwo gba le ke le nyi míabe sukuluwo ku míabe dɔyɔƒewo USP ku centre médico sociaux ke tsã le PUDC be programme me. Entreprise alo edɔwɔƒe ko la tu leke be nuwo alo adzra wo ɖoa wo signé contrat ku PNUD ke le gérer leke be programme kpɔa ele veve ɖe be míava sɔ leke be edɔwɔƒewo sɔ de alɔme na entreprise fi ke wodza tu nuwo ɖoa míasɔe sɔ fiɔ ye game le woasi ke wola livrer leke be dɔ. Kpɔa mi le gblɔm be ao mi mate ŋu va kpɔa va sɔ nua de alɔme na wo la dzo. Mía ƒo nu ƒo kɔme fiawo, chef canton, chef de village, chef de quartier ne woase PUDC ŋutɔ gɔme. Míaɖe gɔme na wo be nu ke gbe mítoa ye ya. Kpɔa mí profiter mí ɖe le PUDC be nua gɔme na wo. Enu ko mí le dza réaliser, enu ko mí dza wɔa le ƒe ame etɔ̃a mea, mí ɖe leke be nua gɔme na wo keŋ be míayi ava sɔ teƒea sɔ fiɔ entreprise wo. Aƒetɔ Sala wɔ yɔyɔ na dumeviwo ɖe woƒe ɖetsɔle PUDC ƒe ɖoɖoa me. Enya ke mi la te gblɔ nyi be PUDC-a mía kpata mía tɔe. Mu kafla mía me kewo le zone reculée me kpo tɔe o. Ɖoa mía kpata mi so funu keŋ gbe va yi dugã me. Donc mía kpata mía lé ŋku ɖo dɔ ko le wɔa ŋuti. Ne mi do dzesi do be. Entreprise ɖe mele wɔ dɔ ɖe nyuie ɖe o alo wokpɔe be emɔa le afi ɖewo mele do nyuie ɖe oa, wola te ŋu gogo mí. Wola te ŋu dzi moyen ɖe kpekpe a remonter information mi la dzrae ɖo. Vɔa enu kewo gbadza wɔ na mía, sukuluwo ku kɔdziwo ku tɔwoa, wotu be míayi ye, míayi míava yi sue anyi le funua. Enu kewo nyi epɔmpi ku tɔwo dza va ɖe na mí après le PUDC be ŋkɔ mea, míalé be ne wo. Le CDQ ku CVD wo, mí ŋgba gblɔ kpo be dziɖuɖu eva wɔe kpoa ne robinet gblẽ tsã woawoe la va dzrae ɖo. Mía ŋutɔ míadze agbagba ne míasɔ PUDC si be mía ŋutɔ míabe bebevi ke mí dzia alo mía ŋutɔ atike mí doa mía nɔewo si kaka va si. Ɖoa mía kpata míabe dɔ ye loo. Esiae nye Aƒetɔ Sala Eric, PUDC ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Tɔgbui Dravi Anyrɔ enelia gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ɖe eƒe nukpɔsusu kple seselelãme ɖe ego. PUDC be nu ke be ya mi ɖo la da akpe. Egblɔ be wolɔ nuwo vɔa mi ne se ne kpekpe gɔme o. Président lancé nua le Mandouri et premier ministre tsã gba va lancé evegɔa. Vɔa edɔ ko lɔ le míabe duwo mea mi se ne kpe gɔme o. Egbe ke ŋgbe mi nya nu ko ŋutɔ lɔ le míawo gbɔ. Même ne wogogo préfet wobiɔ be ɖekea, wola be yewo nya nya ɖe kpe o. Vɔa egbea mía kpata mi se nua gɔme. Enyi dzidzɔe na mi be susu kee woɖo ke ŋgbe le dɔ ya be mi le da mi da asi ɖo edzi ne wo lo. Enu ya ke va edze míanɔ ŋgbe dome ne nu ya. Susu kee dukplɔlawo ɖo ke ŋgbɔ ɖo nu ya mi menye o. Ŋkpɔ paa bena ɖe míabe vevesese wɔamenɔnyinyi ɖe ke mi tsi emea. Wole ɖe mi le to le mea ɖe edze be míakplɔ amewo ɖo. Ne míkplɔ amewo ɖoa ɖe ye nu koloa ebe la te su mía si. Ne wolɔ nua mía ŋutɔ mídzo le ŋgbodomea mí manya nu koloa na mí o. Ehiã me wole ɖe mí le ya. Ne fifi wobo le tu kɔdzixɔ na mí, wole dzra mɔ ɖo na mí, wole tu sukuluxɔ na mía, mí ne mí asimea ne mí sɔ ne ne mí sia mí la kpɔ ge. Míabe viwoa mí le bu tem be fika mí la wo be sukulu be nya la nɔ ma, sukuluxɔ le mía si. Ne mí lé dɔa mí le kɔdzia, akpe mí la do na amewo lo. E développement à la base lɔ, FNFI be ŋɖewo, ANADEB be ŋɖewo. Mí la gba ɖe kuku be projet wa tsã ba gba yi ŋkɔ ne mía nɔ wa ne wa te to le hiã me lo. Esiae nye Tɔgbui Dravi Anyrɔ enelia gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ƒe nukpɔsusu kple seselelãme ɖeɖe ɖe ego. Duɖoɖowo kpea ɖe edu kple dumeviwo ƒe dedienɔnɔ kple ŋkɔgbededewo. Esia tae Togo dukɔa le ɖekawɔwɔ me kple Afrika Ɣetoɖoƒe Dukɔ Ƒoƒu Habɔbɔa wowɔ se kple ɖoɖo si akpe ɖe dukɔawo ŋu le transhumance alo enyikpɔkplɔ nyawo me ale be masɔmasɔ siwo nɔa Fulani nyikplɔlawo kple agbledelawo dome nu natso eye ŋutifafa blibo nakpɔ anyinɔ. Aƒetɔ Dosu Kɔmla, Eziɔnutome agbledenyawo gbɔ kpɔƒea ƒe etatɔa, eɖe nu me ku ɖe transhumance kple afɔɖeɖe vovovo siwo le eme ŋu. Transhumance enyi be tso le anyigba ɖe dzi le afi ɖe ayi anyigba bubu ɖe dzi le afi ɖe ke. Elãwo ƒe akpa dzia, transhumance enyi be ne elãwo ƒe nuɖuƒe le afi ɖe, ɣeyiɣiwo va wɔ be etsi megava li o alo egbe megava le fi ma ne woaɖu nu ye woanɔ lãmesẽ me oa, eye ne elãkplɔlawo kplɔ lãwo mɔ tso teƒe ma fifi kɔ yi teƒe bubu ale be woate ŋu akpɔ etsi kple egbe le fi ma woanoa, ke ma elã mawoa, woawo hã wo transhumé ma. Leke transhumance a yina ɖo? Be netɔ be mía nɔvi ɖe fia edzi la dzo le Niger la va Togo 2018 ya, deja 2017 ya eɖo la tɔ preparatif wo dzi. Togo dukɔa ɖe elã nenie Togo dukɔ la teŋu axɔ 2018 a? Togotɔ ɖewo la kpɔ be eske egbe la nɔ yewo gbɔ agbɔsɔsɔ mea? Etsi la nɔ yewo gbɔ le fiya agbɔsɔsɔ mea? Ne edza yi Togo le eƒe ke dza va mea kple yeƒe lãwoa alo dziɖuɖua la gblɔ be na ok, ƒea me par exemple Togo dziɖuɖua be nɔ be ɖeke ye kpɔ yebe condition climatique kple tɔwo ɖoa, yeate ŋu axɔ elã 50,000. Donc ɖoɖo ma mea, míatɔ wo yawo dzi la va fiya, woɖo la kpɔ be est ce que yewo hã yewo la te ŋu anɔ ame mɔwo ye wo dza yi Togoa mea? Hafi ne tɔ be periode va ɖo koa, ke ma ne ameawo so, wokpɔ be nɔ be wosi abɔta na woabe nyiwo katã, wova ɖo míabe dewo dzi, míatɔwo kpɔ be xoma le woasi. Enyi neni ya Togo gblɔ be yeaxɔa, wona wonya eya woxɔ vava ma, Togotɔ le kpɔkpɔ be nɔ be meva sugbɔ wu nuya ye wogblɔ be wola xɔ. Ne wova Togoa ɖe, ɖeke wodza va nɔ kple Togotɔwoa, ege numɔwo katã wonye koa, ke ma ɖoɖo mawoe dzi woazɔ ava mía gbɔ le Togo fiya. Menye nu ko wònyi koa amewo la so la kplɔ abe lãwo ava ɖo ame ɖe be dzu me ao. Woɖo la wɔ ɖoɖo ɖo ŋuti le CEDEAO me ɖoɖo le ŋuti. Togo fia ŋutɔ hã ɖoɖo li gbãgbãgbãgbã concernant la transhumance. Aƒetɔ Dosu ɖe nu me ku ɖe couloir alo emɔ si wotana enyiwo ƒe toto le denyigba dzi. Couloir nyi ŋka? Emɔ ya ye edziɖuɖua eta da ɖi be enyiwo la te to emɔ mɔ dzi ayi nuɖuƒe le afi bubu. Ege ne nyia so kaka edziehe koa, emɔwo li wota wo da ɖi. Ministère de l'agriculture la eva le balise wɔ ɖo emɔ ɖo dzi ege edo ekpe ɖo emɔ ɖo dzi wosi aŋɔ ne ekpe mɔ. Ne wo hã kpɔe koa anya be a be fiya ɖeke ya enyiwo be toƒee ya. Donc ne mi so edziehe kaka va ɖo mía nɔviwo plateau tɔ gbɔa, ne mi va ɖo Maritima mea, emɔwo megava li gbogbo ɖe ɖeke o. Vɔa emɔ ɖeka yi nane li le mía gbɔ le eziɔ mea, ye koe so Agbeluvɛ va Tsebie. Donc so Agbeluvɛ va Tsebie ma, emɔ ɖeka le fima no be woazɔ̃ kaka va ɖo Tsebie koa. Vɔa emɔ ɖeke megayi kaka va ɖo Lome ne elãwo be nɔƒe kple tɔme o. Esia nye Aƒetɔ Dosu Kɔmla, Ziɔ nutome agbledenyawo gbɔ kpɔƒea ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, Ziɔ nutome dzikpɔla, eɖe nu me ku ɖe kɔmiti si woɖo anyi le denyigba dzi hena transhumance ƒe masɔmasɔwo ɖeɖe ɖa le Ziɔ nutoa me. Kɔmitea mea, à part président, ministère de l'agriculture le eme, wobe amewo, Fulaniwo ŋutɔ hã wole eme, gendarmerie ele eme, commissariat, policewo wole eme, justice tɔwo hã wole eme elabe enya dzɔdzɔewo ŋuti wòle nenema ɖo. Eye enya yiwo dzɔna le gbea dzi hã, wome kpekpemewo le vovovovo. Ye wɔ be nya yiwo mítsɔna dumeviwo ye le nye neva va eme be wò nuku va dze Fulani ɖewo be asi me ye woɖu nu na woa, etsɔ leke wòle ɖo gbɔe? Edua kekeŋ CVD le dua kekeŋ me. Kɔmefiawo li, edumefiawo li, chef canton ɖe li hafi wòava ɖo comité prefectoral gbɔ. Eye wòzu be mígblɔe be nugɔmesese be ɖoɖo wòanyea, amewo la te wɔ nene ƒe dɔ faa. Etso leke nya dzɔ ɖo gbɔ. Ne edzɔ zi ɖeka dumevi yi me nuwo gblẽa, ana CVD la nya faa, ana kɔmefiɔ la nya faa, ana dufiɔ la nya faa. Ne glo woa, woakɔe yi wobe chef de canton gbɔ. Chef de canton mede wɔ gbɔ oa, woakɔe va mía gbɔ faa. Ta nena wòɖo la nyi normalement. Ne dzɔa, ame mɔwo mi si te va yia, dumevi la gogo mi xɔ nam lo. Ye mi ƒo nu nɔ, woɖo la xɔ ne godoo. Woayɔ Fulania hã, woayɔ agbledatɔa, woakeke woagblɔe, woase me. Ne womete se me oa, ekpo meli o, kpatsa meli o. Woatsɔe kpoo akɔe fiɔ gbɔ. Ne fiɔ mete se me na wo oa, woakɔe blewuu akɔ va na mí. Ne ŋutifafa nenɔ dukɔwo me loo. Esia nye Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi Ziɔ nutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖe. Le Aƒetɔ Bari, enyikplɔlawo ƒe teƒenɔla ƒe numeɖeɖe nu la, nuawo gɔme masemase le Fulaniawo kple agbledelawo dome wɔe be masɔmasɔ nɔa anyi ɣesiaɣi. Transhumance amewo sena. Fulaniwo ŋutɔ tsa ɖe menya transhumance be gɔme. Agbledelawo tsa wo ɖea menya ebe gɔme. Ne Fulani ŋutɔ nya transhumance be gɔmea, adzre tsa mate nɔ Fulani kudo agbledala be dome. Enu ke ka Fulania, agbledalawo kudo elevera eka miɔ parce que elevera sigbe tofi wola do go kudo venavia me mehiã be wola bia be eto ɖeka wonyi. Wonya be venaviwo nyia. Wonya be to ɖeka wonye. Nene agbledalawo kudo enyikplɔlawo la nae. Agbledalawo kudo elakplɔla ministre ɖeka wonye. Ne wo ŋutɔ nya be ame ɖeka wonyea, tukaɖa ɖeke medza dzɔ. Esiae nye Aƒetɔ Barry, enyikplɔlawo ƒe teƒenɔla ƒe enumeɖeɖe. Nunɔamesi nye amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe taɖodzinu. Eya ta ame sia ame ʋlia sesĩe be nɔamesi aɖe vevietɔ anyigba nasu ye si. Gake edziedzia, anyigba siawo ƒe amesisusu le nɔnɔme nyui me va zua kuxi blibo si wɔnɛ be. Nɔamesi siawo va nyea agba le ame dzi. Aleke woawɔ eye anyigba nasu eƒlela si le ɖoɖo nyui me? Aƒetɔ Aziglosu Antoine, Tsevie Mairie dɔwɔƒea ƒe aɖaŋuɖedɔwɔha ƒe tatɔ ɖe nu me ku ɖe afɔɖeɖe siwo hiã ŋu gblɔ be. Ne ele be yeaƒle anyigba, gbã ele ɖo aɖe afɔ ake ɖe anyigba yi ke yedi be yeaƒlea ŋuti. Ado dzesi anyigba ya akpɔ ɖa be ɖe ele anyigba fifli yi ke ye dzi fiɔxɔ da asi ɖoa mea. Anyigba fifli ya ɖe esɔ kple edu tata ƒe agbalẽ gã yi woyɔna be schéma directeur. Leke le ate ŋu awɔe? Le ɖo la yi ɖe dɔwɔƒe yiwo ke kpɔna ne womawo dzi. Dɔwɔƒe gbãtɔ woyɔna be cadastre, evelia ye nye urbanisme. Dɔwɔƒe bubu hã li woyɔnɛ be agro. Woma ya yi me le ƒle nua lea ɖe, ele nyanya me na be woawoe wɔea. Ayi ɖe mairie, ne lotissement alo anyigba fifli ɖe woa, mairie ye kpɔna wo ya wo gbɔ elabena be wole du xoxoa me. Donc mi ɖa kpɔ ɖa be ɖe agbalẽ ma ɖe ele mairie. Mairie da asi ɖe dzia. Gake ne le ɖe afɔ mɔ vɔa, le nya bena anyigba yi dza ƒlea, ke ma fiɔxɔ ɖe mɔ le ŋuti woaƒle fa. Fia ame ke dza sa ne ƒe anyigba, le ɖo do dzesi. Le ƒome ɖe sia ɖe gbɔa, tsana ame ɖe nɔna ŋkɔ na ƒomea ye nye anyigba sa la. Le ɖo do dzesi. Ne menyi bena be ƒome gbɔ le dza ƒle ame yi ke ƒle anyigba gba ya trɔ se gbɔ ya, le ɖo la nya ne nyi be amea eƒle anyigba nyawo alo ame ɖe ƒe anyigba sa wòle. Eye ɖo la tsɔ agbalẽ yi wòtsɔ ƒle anyigba tsɔ fiɔ. Ne woɖe numɔ ke fiɔ vɔa, la te yi ɖe kɔmefiɔ gbɔ, ame yi ke gogo ƒomewo. Wonya be ƒome ya leke ƒe anyigba ye, eye wonya be ƒome fofoa nye ame yi leke. Wonya be ame yi leke va ƒle anyigba le fii. Ke ma nenyi be ele le mɔ nyuietɔa dzia, le fi ma le ate ma nya. Le Aƒetɔ Aziglosu ƒe numeɖeɖe nu la, egahiã hã be woaku nu me le Mary dɔwɔƒea kple afɔɖeɖe bubuwo. Agba te dzo le fi ma gba yi ɖe Mary. Agba bia se le Mary agbalẽwo le ame yiwo ƒle anyigba ŋlɔ woƒe ŋkɔ kple tɔwo le me. Ta ne nyi fi ma wotsã wola te gba ɖe nu me na mi. Ke ma ne nyi be le ɖe afɔ yawo vɔa, wò ŋutɔa anyigba mi ƒlea, wo la na wò anyigba ƒeƒle ƒe woma yi ke woyɔna be reçu de vente. Eye le ɖo la wɔ plan ɖe dzi. Ne wɔ plan ɖe dzia, le ɖo atsɔe yi ɖe dɔwɔƒe yiwo ke kpɔna anyigba tata ƒe nyawo gbɔ. Woado dzesi bena be nyateƒe anyigba nyo. Eye le eya megbea, la va sign agbalẽ ɖe le mairie yɔna be contrat de vente. Woma yi ke la nɔ ŋgba kple ame ke sa anyigba dome. Wogba ɖena afɔga wu yawo. La awɔ woma bubu yɔna be certificat administratif. Eyi ke me ye fiɔxɔ ɖona kpe dzi be anyigba tɔwò ye. Le eya megbea, wogba ɖena afɔ tɔ̃lia eyi ke gba nye kpeɖoɖo anyigba dzi be tɔwò ke woyɔnɛ be titre foncier. Kɔa ne le wɔ nu yawo kɔa, anya be yezɔ le mɔ nyuietɔa dzi na anyigba ƒe ƒeƒle. Aƒetɔ Aziglosu ɖe nu me ku ɖe titre foncier ŋu gblɔ be. Sea gblɔ bena ne nyi be le wɔ titre foncier ɖe anyigba dzi kɔa le zu anyigbatɔ matrɔmatrɔ yi ke naneke magba te xɔe le asiwò o. Ne nyi be wowɔe le mɔ nyuietɔa dzi elabena nu hafi la va ɖo fi ma afɔɖeɖewo le geɖe. Ne wote zɔ ɖe edzi, dɔwɔla yiwo ke dza kpɔ nene ƒe nɔnɔmeawo ta, wote kplɔ to mɔ ma dzi le ɖoɖo nyuietɔa mea, woma yi ke la do tso eme ɖo la nyi woma la na ŋusẽ le anyigba dzi blibo. Vɔ eva na eme bena ɖe nuɖuɖu ta, ame ɖewo léna be na dɔawo wɔna o eye enu ya va kplɔ ame yina ɖe woma wɔwɔ na ame sugbɔ le anyigba ɖeka dzi. Ke ma ne va va eme be wodoe dzesi be emɔzɔzɔ ɖe womewɔe nyuie ɖe oa, ke ma titre foncier ma woxɔna ŋusẽ le esi. Wotsɔe dena asi na ame yi ke ye zɔ le mɔ nyuietɔa dzi. Titre foncier ele ate ŋu ana ŋusẽ le anyigba dzi blibo nenye be wotsɔe tsɔ to mɔ nyuietɔa dzi. Vɔ egbe ƒe ŋkekea mea, ɖe nuɖuɖu ta kple nugbegblẽ yiwo amegbetɔwo le wɔwɔma, ne wotsɔe to mɔ baɖa dzia, ekema woxɔna ŋusẽ ɖe edzi eye magbanye tɔ o. Zi geɖe la, amewo dzrana reserve alo fiaxawo ƒe anyigba. Nu ka ta wònɔa alea? Aƒetɔ Aziglosu ɖe eme gblɔ be. Hafi nàƒle anyigba ɖea, ele be abia gɔmese. Ele be abia gɔmese le dɔwɔƒe yiwo ke kpɔna anyigba ƒe nyawo gbɔ, elabe anyigba ƒe agbalẽwo le wo gbɔ. Wo mee wodo dzesi anyigba yiwo ke nye fiɔxɔ tɔ, reserve, le. Ne le yia, ne le reserve me ko agblɔe nɔ. Nu yi ke gba hena neƒe nuwo va na enye bena ame yi ke kplɔ ɖe ƒle anyigba amea susu nyui mele si o alo eɖo tame vɔ̃ ne nuɖuɖu ɖohĩ edzi kokoko be yeaɖu nu ɖe le nua dzi ta megba tsɔ dzɔdzɔenyenye ƒe susu sɔ kplɔ ale be woakplɔ ya tsɔ de nu gbegblẽ me. Ate ŋu ava eme tsã be geometre ɖe yi ke dza wɔ dɔ. Ɖe yibe ƒodo ta, enya nyuie be anyigba ma woɖe asi dzi da ɖi wònye fiɔxɔtɔ gake va fli akplɔ kpatakpata le va ƒle anyigba wotsɔ kplɔ ame de ɖe vodada me. Alo geometra ŋutɔ tsã meyi va biɔ nu me se o. Efli anyigba yi ke mele teƒe o eye wòfli vɔa metsɔ wo mɔ yi ɖe fiɔxɔ gbɔ. Tsã la te kplɔ yi ɖe gbegblẽ me. Ta ele be míanɔ ŋudzɔ. Aƒetɔ Aziglosu wɔ yɔyɔ na anyigbaƒlelawo be woanɔ ŋudzɔ ɣesiaɣi aɖe afɔ si dze. Le egbe ƒe ŋkekea me, ame sia ame do dzesi be anyigba nye nu xɔasi elabe ne be yeawɔ nu ɖe sia ɖe koa, ke ma la wɔe ɖe anyigba dzi. Dua be ŋgɔgbededea nɔ anyi ɖe anyigba dzi. Ne be yeade agblea, anyigba ye. Ne be yeatu xɔa, anyigba ye. Ta mí matso ko atsɔ míaƒe ga atsɔe ƒu gbe ɖe anyigba ƒeƒle yi ke mí ma ayi fi yiwo ke ye mído dzesi be wonye dɔwɔƒe yiwo ke kpɔna anyigba ƒe nyawo gbɔa, mí mayi wo gbɔ o. Ele koko be míayi ɖe neƒe dɔwɔƒewo gbɔ eye míaɖe afɔ yiwo ke mígblɔ fifi le hena anyigba ƒe ƒeƒlea. Ne míwɔ eyawoa, meka ɖe edzi bena be Mawu la ve mía nu be mímava ge ɖe vodada ma me o. Esiae nye Aƒetɔ Aziglosu Antoine, Tsevie Mairie Dɔwɔƒea ƒe Aɖaŋuɖedɔwɔƒea ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Dudɔnunɔƒe lãmesẽnyawo gbɔkpɔƒea ƒe abɔtasisi ɖoɖo si wòde tome le Ziɔ nutoa mea to Ziɔ lãmesẽnyawo gbɔkpɔƒea dzi le edzi yim eye nyɔnu funɔwo kple ɖeviwo le egome kpɔm le Ziɔ nutoa katã me. Le Etsevie Polyclinic dɔyɔƒea, nyɔnu gomekpɔlawo ɖe woƒe seselelãme ɖe ego eye wowɔ yɔyɔ na ame siwo mekpɔ le gome kpɔm le eme o be woatso kaba ɖe gomekpɔkpɔ ŋu. Ela te ŋu kpe ɖe eƒe lãmesẽ ŋuti. Ame ela na be ɖevia la nɔ lãmesẽ me eye nua lãme tsã sẽ le ŋuti. Míagba va woŋlɔ rendez-vous le carnet via me. Míagba va rendez-vous dzi ne wole akpatɔ si abɔta na mí. Nyɔnu ɖe sia ɖe hiã be akɔ eƒe via va na wola do abɔta nɛ le game dzi. Ewɔna ya ke míkpɔa, míkpɔe be enyo. Wole kpekpe ɖe mía ŋuti ne ɖeviwo me edɔléle ne gba yi ŋkɔ yi ŋuti wole wɔwɔ ɖo. Mía tɔ nyɔnuwo ke womekpɔ afɔ ɖeɖe o le aƒeme ya me ɖe kuku na wo be woava la woava si abɔta ne ɖeviwo be enu nyui ɖe enyi loo. Eƒe ɖeka ɣleti ame eve wa, ela kpe ɖe eŋuti le eƒe lãmesẽ me. Mɔwo na mínya be ne míle si abɔta na mía viwoa, ela na be dɔléle ɖewo la va vɔa ma wɔ nua na ɖeviawo. Dze agbɔ va si abɔta na woabe viwo be ele veve ɖe loo, lãmesẽ. Nyuiwo le dzi na mía ŋuti be míava si abɔta ta míɖo la dze agbagba míasi na mía veviwo loo. Ah, míava si abɔta ku ɖe dɔlélewo ŋuti. Ah, míagblɔ na wo be ne wova si abɔta ku ɖe dɔlélewo ŋuti. Ne wova sia dɔléle magaba ɖeviwo. Wɔna le nyuie ɖe míanɔ aɖaka ɖeviwo la nɔ ŋusẽ me ne mí. Ne wogaɖo game ne mí kɔa míava va nɔ si. Ne míɖo aƒe me míagblɔ na wo be ehiã be wonedo ŋusẽ wo ɖokuiwo ne kplɔ ɖeviwo va wo ne ɖeviwo nenɔ lãmesẽ me na mí o. Esiae nye nyɔnu gomekpɔlawo ƒe seselelãmeɖeɖe ɖe go hena nugɔmeɖeɖe na vinɔwo ku ɖe abɔtasisi vovovoawo ŋua, dɔyɔlawo dometɔ ɖeka eƒo nu gblɔ be. Ɖevi kewo ɖo ƒe atɔ ɣetri ɖeka tɔwo le emea, woawo ŋgba le eme o. Donc ne ɖevi ɖe le eme nenea, ela te dzo yi axome faa. Bebevi kewo dzi egbe sɔ yi eƒe ame atɔ ɣetri ɖeka tɔwo le emea, woawoe ŋdza si abɔta na. Sɔ yi dzi abɔta ko si na gasia game na mia ye ko da gasi lo. Ame ko ti ŋgbe eɖe ti wanti sã wo la trɔ si na wo. Efu nɔ ko le wo la si tetanos tia na wo. Ɖevi ko ɖo trama den sɔ yi yue ɖekea mi la nɔ vitamine A. Ye ɖevi ko ɖo so epe ve kaka sɔ yi epe ame atɔ ɣetri ɖeka to le mia mi la nɔ vitamine A kudo albendazole. Vitamine A enana bena ŋkuvi ŋɖena fu na ɖevi o. Vitamin A gana be ɖevia shina nyuie ɖe, vluna nyuie ɖe. Vitamin A ganana bena ƒumela la do ŋusẽ na ɖevia. Albendazole ya, ewɔna avlɔkui, ewuna avlɔkui le ɖeviwo ƒodome. Avlɔkui ɖewo le wonuna hũ le ɖeviwo be lãme. Donc ne mina wo albendazole kpoa, ela wu nene be avlɔkuiawo loo. Esiae nye dɔyɔlawo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe na vinɔwo. Ehiã be míanɔ funɔwo anɔ lãmesẽ me kpakple vidzĩwo katã. Dɔyɔla ƒe enumeɖeɖe sia ye ewu míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu. Míede akpe ne míaƒe etoɖoɖo míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne míagblɔ be PUDC Togo ƒe akametiwo wɔ gododo aɖe kple ƒugonutomedzugbonuglãwo kple dumeviwo le Tsevie. Aleke woawɔ ye anyigba asu eƒlela si le ɖoɖo nyui me? Anyigba ta la ɖe nu me. Miate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔ le Facebook Tsevie Momonde, Radio Horizon, La Voix du Zior kpakple Monde Fertile dzi. Charlotte Tom Faya kple Gaëtan Muzue le mɔɖaŋudɔwɔƒea, Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ wo na mi. Míatsɔ lododo sia na mi hafi aklã dzo le mia gbɔ agblɔ be tamanyanu tsã droa ahaze.